Ein byd sy'n troi pob dydd pob awr i ddarganfod ei hyd awn ar antur nawr! Waw! Beth sydd fan hyn? Lot o botiau paent! O, a dwi'n barod i beintio! O, diolch! Mae cymaint o liwiau gwahanol! Fy hoff liwiau i yw coch a melyn. Felly, i fi am gymysgu'r lliwiau yma i weld pa liw gawn ni. Mae hwn yn beiriant arbennig. Mae fe'n cymysgu lliwiau mwyn creu lliw newydd sbon. Dwi'n rhoi'r twb yma dan y peiriant fel hyn. Yna, ni'n dewis y lliwiau. Pa ddau liw o'n i am ddewis eto? Glas a gwyrdd. Na! Oce, pink a glas. Nage! Beth te? Melyn a coch. Da iawn. Melyn a coch. Tybed pa liw gawn ni? Ffwrdd â ni! Melyn a coch. A mae'r peiriant yma yn ysgwyd y tin ac yn cymysgu'r lliwiau. Waw! Drychwch! Pa liw paent sydd â ni? Oren! Mae da fi mwy o baent fan hyn. Paent glas dro ma. Ac os dwi'n ychwanegu melyn a'i cymysgu, cofiwch, dim ond oedolyn sy'n gallu defnyddio drill. Gwyrdd! Waw! Be gallai beintio?